Te despertaste en la penumbra, una sombra fría que parecía diluirse en cada centímetro del aire que te rodeaba. El polvo, tan antiguo como el tiempo mismo, se colaba por las rendijas de la tumba, cayendo lentamente, casi imperceptible, sobre tus hombros. El silencio pesaba a tu alrededor, pesado, denso, como una capa que aplastaba los sonidos de tu respiración contenida. La piedra húmeda exudaba un aroma tenue, mezcla de mineral y aceite rancio, un perfume olvidado que atormentaba tus fosas nasales. Extendiste la mano hacia el lienzo áspero, su tela rígida bajo tus dedos, como si cada fibra guardara siglos de secretos mudos. El pincel con su mango mordisqueado por cal y arcilla se sentía extraño y tosco. Su textura dura contrastaba con el sudor frío que se escapaba lentamente desde la nuca, recorriendo la piel con una lentitud casi perezosa. Afuera, un murmullo constante de las arenas moviéndose acompañaba tu esfuerzo. Un ruido sutil, como un suspiro del desierto, mezclado con el eco lejano de un agua que parecía alejarse eternamente. Comenzaste a trazar los primeros jeroglíficos, esa rutina que se repetía sin fin, símbolo tras símbolo, con una paciencia que rozaba lo monótono. Cada trazo era un pequeño mundo. La rugosidad del pincel deslizándose sobre la tela, el leve crujido de la madera del soporte bajo tu brazo, el ruido seco del pigmento al posarse. Pensaste en la extraña ironía de tu situación, como si la modernidad te hubiera dejado atrás, sus prisas y sus notificaciones sin sentido, mientras tú estabas aquí, atrapado en un ciclo eterno, pintando secretos que nadie más vería jamás. Tus ojos fatigados luchaban por mantenerse lejos de las sombras que amenazaban con engullirte. La luz titilante de la vela oscilaba suavemente, proyectando figuras que parecían bailar en las paredes. Una danza silenciosa de fantasmas inertes. La sensación de peligro sutil, siempre presente, te envolvía como una sombra bamboleante, un recordatorio mudo de que un solo error podría ser fatal. Pero en medio de esta atmósfera hubo un momento breve de alivio, una calma tenue que te permitió respirar más profundamente, dejando que el olor de la piedra mojada y la cera quemada te anclaran al presente. Las repeticiones se extendieron, una tras otra, cada hieroglífico una cadena en esta danza interminable. Con manos firmes pero lentas, sentiste cómo la monotonía creaba un extraño refugio, una cápsula temporal donde tu mente podía perderse en los detalles, en la textura áspera del lienzo, en el lento balanceo de la llama vacilante. Una y otra vez verificaste los trazos, repasando el mensaje oculto con la minuciosidad de quien sabe que cualquier fallo será tu sentencia. Entonces, un detalle quebró la fragilidad del momento, un sonido extraño, apenas un susurro diferente, un roce no previsto que se mezcló con el murmullo de las arenas. Volviste la cabeza 1 milímetro, el corazón latiendo con una cadencia más lenta ahora, pero sin cambiar la postura ni alterar la respiración. La sombra que percibiste en la periferia, pequeña y fugaz, pareció deslizarse con cautela, como si la tumba misma respirara y murmurara secretos que nunca debieron ser pintados. Oye, antes de que Morfeo te atrape del todo, asegúrate de que sigue suscrito. Para algunos, el botón desapareció, y no quiero que te pierdas las próximas historias para dormir. Aprovecha y deja un like suave como una almohada. Cuéntame en los comentarios
¿Desde dónde me escuchas y qué hora es ahí? Tu interacción mantiene este rincón de calma vivo. Gracias por ser parte. La sombra desplazándose en la periferia seguía su curso, apenas un suspiro en el vasto silencio que te envolvía, como si la tumba misma respirara con un ritmo pausado y expectante. No te moviste, permaneciste inmóvil, sintiendo cada latido resonando bajo tu piel, la tensión arremolinándose como una bruma espesa que se asentaba sobre tus hombros cansados. La vela titilaba, esa llama frágil que dibujaba figuras vacilantes en las paredes que se angostaban alrededor, marcando el límite de aquel reducto efímero donde aún habitabas. El aire denso y frío acariciaba tu rostro, punzando suavemente en las aberturas de la tumba, trayendo consigo un aroma pesado, mezcla de tierra mojada y madera podrida. Un olor que parecía contar historias calladas de tiempos olvidados. Tus dedos todavía aferraban el pincel, su mango rugoso recogiendo el sudor que lentamente bajaba por tus muñecas. Hubo una pausa, esa pausa silenciosa donde la percepción se agudiza, el crujido leve de una pequeña piedra que caía, rodando un poco más allá, distante pero vibrante en la quietud. Tentaste regresar la atención a los jeroglíficos, pero la inquietud persistía, seda de inquietud que dejaba epidermis erizada. Lentamente deslizaste la palma por la tela áspera, rastreando el contorno de la pintura, como si esa textura pudiera ofrecerte un ancla, algo firme en la fragilidad del momento. El crujir suave de tus nudillos sobre la tela, acompañado del siseo apagado de la vela, formaban una sinfonía mística que sólo la penumbra podía acoger. Cada símbolo que trazabas exigía una concentración milimétrica. Un error significaría no solo el fracaso, sino la condena silenciosa de recuerdos sepultados y secretos que la luz no debía revelar. Sentiste entonces el peso del tiempo, esa alargada eternidad comprimida en cada trazo, en cada centímetro de tela que escapaba de tus manos con una diestra pasmosa y monótona. Fuera, el desierto murmuraba, como un suspiro incesante que filtraba entre las paredes de piedra. El sonido del viento levantando minúsculas partículas de arena se colaba a través de las rendijas, un fenómeno repetitivo, casi ritual, que marcaba las horas en su lento tic-tac invisible. Cerraste los ojos un instante, dejando que la mirada interna se posara en aquello que no podías tocar, la caverna, la roca húmeda, la eternidad silente que te contenía. Un respiro hondo, lento, casi un hálito que escapaba hacia el abismo del pasado. El murmullo creciente entre las sombras llamó tu atención de nuevo. Fue apenas un roce, un susurro que no pertenecía al desierto ni a la piedra. El corazón te habló en un lenguaje antiguo, palpitando con una cadencia tan baja que parecía coincidir con el temblor de la llama. Sin hacer ruido, giraste la cabeza en dirección al sonido. Apenas un movimiento medido, calculado, sin desvelar tu presencia al aire que te envolvía. Allí, entre las sombras, un parpadeo, una forma esbelta y fugaz que parecía surgir y disolverse en la noche húmeda. Un misterio que flotaba entre lo visible e invisible. La incertidumbre se abalanzó sobre ti como una ola oscura y densa, pero tu respiración permaneció firme, consciente, aferrada a la calma aprendida en esta desolación interminable. No había prisa, ni aceleración, solo la aceptación del instante, la vigilancia lenta como un rito. Tu mano volvió a la tela,
repitiendo el gesto con un celo casi obsesivo. Trazaste de nuevo un jeroglífico, repasando hasta borrar cualquier sombra de duda, cada línea paciente, cada curva cuidadosa. El roce del pincel contra la tela te anclaba, recordándote que ahí, en ese acto, tan repetitivo como vital, encontrabas una extraña forma de orden en la catástrofe silenciosa que te rodeaba. Mientras lo hacías, sentiste algo más. El aire cambió, ligero pero perceptible. Un olor sutil, diferente a aquel perfume pegajoso de piedra mojada y aceite rancio. Era un hálito dulce, casi imperceptible, como lavanda mezclada con ceniza fresca, un aroma que parecía provenir de dentro, como si un recoveco oculto decidiera hablar por medio del viento. Giraste la cabeza de nuevo, buscándolo con el alma atenta y el cuerpo preparado para lo inesperado. Pero no había más que silencio y sombras. La vela osciló con un soplo casi imperceptible, lanzando un halo tenue que bañaba tu figura y ampliaba las huellas que dejabas en la tela, como si el tiempo se dilatara bajo el embrujo de aquella penumbra interminable. Tus ojos buscaban en la oscuridad, esos espacios entre la claridad y la sombra, donde podía residir lo inconcluso. Lo que aún esperaba a ser descubierto, el estrés acumulado se derramó lentamente, gota a gota, dejando flotando una calma ambigua, mezcla de miedo y asombro, esa sensación que se instala cuando todo está a punto de cambiar. Sabías que alguna parte desconocida, igual que el pincel que acariciaba la tela, aguardaba pacientemente, escondida entre el polvo. Y las paredes de esta tumba eterna, respirando con la calma de quien sabe que pronto tu piel se estremece con el golpe de la verdad que nunca viste llegar. Y entonces un sonido muy leve, un susurro que no pertenecía a la arena ni a la piedra, pero tampoco al viento, se deslizó con presagio. Justo al filo de donde la vela lanzaba su luz vacilante, apareció la figura, un reflejo espectral o una sombra que llevaba un mensaje escrito en silencio, que el misterio ahora se volvía tangible, y tú, atrapado entre el lienzo y esa presencia, supiste que la monotonía había quedado atrás para siempre. La sombra se desvaneció tan lentamente como había aparecido, pero su presencia dejó un rastro indeleble en el aire estático que te rodeaba. Tu cuerpo se tensó en el silencio más absoluto, cada músculo vigilante mientras el latido en el pecho tomaba un ritmo cadencioso y profundo, casi un tambor distante que marcaba la paciencia necesaria para sostener la calma. La vela, como un guardián cansado, seguía arrojando su luz trémula, moldeando sombras que parecían desenredarse y replegarse al compás de tu respiración contenida. La tela bajo tus dedos seguía con su aspereza familiar, cada fibra como una grieta en la memoria del tiempo. El pincel, esa prolongación de tu voluntad, restregaba más lentamente, como si quisiera atrapar cada suspiro de la penumbra, cada partícula invisible que se colaba entre las paredes. La rutina no era un refugio, sino una cuerda fina que te sostenía entre el precipicio de la locura y la resolución silenciosa de continuar. No había prisa, no había urgencia, solo la certeza de la repetición, del trazo paciente que se extiende y se repite como un latido irregular. Un olor distinto se insinuó de nuevo. No la piedra húmeda ni el aceite rancio, sino una fragancia tenue, espesa,
que recordaba a madera quemada y a tierra mojada, como si la tumba misma exhalara su secreto más íntimo. La brisa fugaz que filtraba el aire empujó con ella esas notas, y por un instante sentiste el peso de siglos comprimidos en ese hálito efímero. Tus ojos exploraron con cuidado, buscando el origen de ese suspiro que parecía palpitar en la quietud, mas solo encontraron más sombras, esas figuras indecisas que oscilan en el límite entre lo tangible y lo ilusorio. El murmullo de las arenas fuera, constante y monótono, funcionaba como un metrónomo invisible, marcando el paso lento del tiempo. Tu mano repasó las líneas ya dibujadas, deslizando el pincel con una lentitud casi ritual. Cada símbolo era un mundo que se abría en la superficie áspera, una insistencia callada que transmitía una urgencia inexpresada. La repetición no cansaba, al contrario, embotaba los sentidos, como el goteo lento de agua en una caverna profunda, la acumulación eterna de segundos que parecían estirarse hasta el infinito. Entonces, tu pensamiento fue atravesado por un descenso súbito. Conocías la fragilidad de tu propia atención, la delgadísima frontera entre la vigilia y la rendición de tus sentidos al sueño. Aún así, resistías, enganchado a la realidad a través de ese acto mecánico y visceral de pintar, porque cada jeroglífico trazado era también una promesa, un pacto silencioso contigo mismo para no perderte en la oscuridad que te rodeaba. La luz de la vela vaciló más intensamente, lanzando destellos inciertos sobre las paredes que parecían estrecharse, como si la tumba respirara contigo, y cada exhalación redujera ese espacio limitado a un carril angosto por donde solo tú podías transitar. En ese instante, la temperatura descendió unos grados, un filo helado que te acarició la nuca y el borde de los hombros descubiertos, un recordatorio sutil de la vulnerabilidad que escondías bajo la rutina de tus músculos tensos. Tu mano hizo una pausa, el pincel suspendido en el medio del aire, mientras escuchabas lo imperceptible, un leve crujido sobre la piedra, la gota de agua que después de un largo trayecto invisible caía tremendamente lenta sobre el suelo. Todo aquello tejía una sinfonía silenciosa que te invitaba a acunar cada minuto como si fuera un secreto sagrado. Y en esa cadencia, tus sentidos agudizados captaron un nuevo detalle, un suspiro profundo, un sonido casi humano mezclado con el roce de las arenas que ingresaban a la tumba, como un aliento dispuesto a envolverlo todo. Con lenta deliberación, giraste la cabeza apenas un poco. Esas lombrices invisibles que trepaban la piel avisándote del movimiento indeciso. Lo que viste fue una sombra distinta, una presencia difusa que parecía emerger del límite opaco, donde la luz y la oscuridad se confundían. No era sólida ni definida, sino un espectro de humo que danzaba con lentitud, como si desafiara la vastedad eterna del lugar con su mera existencia. Tu respiración se mantuvo estable, modulada, para no romper ese hilo sutil que conectaba tu mente con la vigilia. Sin perder la postura, volviste la atención al lienzo, al calor liviano que la llama proporcionaba, al aroma persistente de la piedra y la cera. Reanudaste el trazo, lento y deliberado, insistiendo en la perfección del símbolo que demandaba cuidado y precisión infinita. La monotonía esta vez fue una caricia apagada que aliviaba, creando un refugio, un espacio donde todo lo exterior se desvanecía, para dejar solo la textura áspera, ese pequeño universo que creabas con cada movimiento.
Sin embargo, el aire cambió otra vez, esta vez más rápidamente, más intenso. Un halo extraño penetró el velo aromático de la tumba. Era un olor metálico, frío como el acero bruñido, cargado con la densidad de algo que no pertenece al tiempo ni al lugar. Fue fugaz, casi un suspiro, pero lo suficiente para erizar la piel de tus brazos y hacer que el pulso se acelerara sin que el cuerpo se moviera. Tus ojos buscaron de nuevo en la penumbra, entre las figuras instables, intentando encontrar el origen de aquella perturbación invisible. Pero la tumba permanecía, implacable y muda, su silencio más absoluto a tu alrededor. Tu mano, consciente de esta danza con lo desconocido, trazó por última vez un signo en la tela. Fue entonces cuando un estremecimiento profundo recorrió el suelo bajo ti, un latigazo ahogado que hizo temblar la piedra, un murmullo que parecía surgir de las entrañas mismas de la tierra. La llama de la vela se espiró hacia arriba, lanzando una sombra alargada que se diluía lentamente, formando una figura que no estaba allí momentos antes. Esa figura, incorpórea pero inequívoca, se alzó lenta y solemne ante ti, un mensajero sin voz que aguardaba paciente la continuación de un secreto largamente cifrado. Sentiste cómo un escalofrío subía por tu espalda, la certeza silenciosa de que el ciclo de repeticiones había llegado a un nuevo umbral y que la eternidad de la tumba estaba a punto de revelar su siguiente misterio, el primero que no podría ser ignorado ni pospuesto. En ese instante, con la sombra esperando y el aire pesado de expectación, supiste que nada volvería a ser igual. El frío en la tumba se intensificó lentamente, como una sombra líquida que se extendía por tu nuca, envolviendo tus músculos tensos con dedos invisibles. Sentiste el leve cosquilleo del aire oscuro rozando la piel desnuda de tus hombros, una caricia gélida que parecía retener el tiempo en un espacio suspendido entre el pasado y el presente. Tus ojos, cansados de contener la penumbra, buscaban incansables el horizonte eterno que se abismaba tras la vela vacilante, esa llama frágil que temblaba con cada rastro de respiración contenida. La tela bajo tu mano continuaba su áspera textura, un manto rugoso que absorbía el roce del pincel, convirtiendo en memoria cada fibra impregnada de pigmento. El cuello del pincel parecía portador de un cansancio ancestral, como si su mango desgastado hubiera recorrido 1000 años en silencio y tú, apenas su guardián momentáneo, tejía símbolos que resonaban más allá del tiempo. El leve chirrido al deslizarlo sobre la tela se convertía en un compás infinito, una canción muda que solo tú escuchabas entre el murmullo constante de las arenas. Al elevar la cabeza, notaste ese vacío que pulsaba al límite de la oscuridad, la tenue vibración que marcaba la frontera entre lo visible y lo oculto. La sombra, apenas presentida, se insinuaba nuevamente cerca del rincón más sombrío, deslizándose con la lentitud de un suspiro ahogado. No había forma ni gesto claro, solo la sugerencia de una presencia que respiraba con la calma de un animal nocturno atento, esperando el más mínimo error para irrumpir en la quietud. El olor a tierra mojada seguía incrustado en tus fosas nasales, mezclado con el leve aroma a madera quemada, como si la tumba tejiera un himno de viejas historias silenciadas. Esa fragancia susurraba secretos sin palabras, historias ocultas bajo el polvo que se asentaba sobre la tela que pintabas. Aumentaste la presión de tu mano
al trazar el siguiente símbolo, prolongando cada línea con paciencia extrema, midiendo el ritmo de cada gesto para prolongar el instante y alejar el inevitable desenlace que la oscuridad parecía prometer. El murmullo del desierto crecía a veces en un ritmo irregular, como si la arena se moviera bajo un viento invisible, a la vez lento y persistente. Cerraste los ojos por un breve momento, dejando que el tacto rugoso de la tela se convirtiera en un ancla tangible en medio del abismo. El sudor helado se deslizaba tímidamente por la frente, siguiendo un camino sinuoso hasta la punta de tu nariz, mientras cada sonido diminuto, el crujido de una piedra, el susurro sutil de la vela, tomaba un eco propio dentro del santuario cerrado donde aguardabas. Volviste la vista hacia la tela, hacia ese lienzo que ya no era solo una superficie, sino un mapa vibrante de tus miedos y esperanzas, contenido en las líneas interminables. Cada jeroglífico parecía absorber la luz, convocando una energía vieja y pacientemente esperada. La repetición era un latido calmado, una especie de plegaria muda que te sostenía más allá de la fatiga, más allá de la sombra que parecía crecer sin definir. Entonces, un frío distinto ascendió desde el suelo, una corriente de aire mezclada con un aroma metálico, cortante y helado. Se incrustó en tu piel como miles de agujas invisibles, tornando cada músculo en un delicado stand-by, una tensión suspendida. Lentamente giraste la cabeza, sabiendo que el contacto visual con la sombra podría significar el cambio irrevocable del silencio. Casi imperceptible, la forma que habías intuido empezó a tomar cuerpo, siempre en los bordes de la visión, en el límite entre la penumbra y el tenue círculo de luz. Era una figura poco definida, que parecía compuesta de humo y escombros, moviéndose como un eco de algo que una vez existió, un mensajero atrapado entre el mundo y su olvido. La complicidad entre tu respiración y la suya tejía un hilo imposible de cortar, un diálogo sin palabras que iniciaba una alianza frágil y oscura. La presión en tus pulmones se alivió brevemente, un respiro largo y contenida que extendiste a lo largo de tus costillas, dejando que el aroma de la piedra húmeda y la madera chamuscada se adentrara con mayor profundidad. Sin embargo, la tela seguía exigiendo atención, el deber de prolongar ese trazo único que, en algún lugar más allá del aquí y ahora, guardaba la llave para desentrañar lo oculto. Tus dedos se aferraron con renovada constancia a la rugosidad del pincel, lentos, abrasadores, deteniéndose en cada línea como si fueran puentes de luz hacia la salvación. La vela parpadeó, lanzando sombras que subían y descendían por las paredes como una danza espectral que minúsculos escalones marcaban. En ese movimiento, una nueva fragancia se insinuó en el aire, un sutil olor a ceniza fresca, mezclada con una especie de suavidad terrosa, un aliento que parecía emanar de la propia tumba, reclamando un secreto enterrado en tu sangre. Inclinaste la cabeza hacia el origen invisible, la piel erizada y la mente alerta, confundiendo el límite entre lo que podía tocar y lo que solo podía sentir. El crujido de la madera bajo tus dedos resonó con una calma inquietante. Cada sonido un pincel dentro de la sinfonía profunda de ese lugar. La tensión se volvió densa y maleable. Era el peso de cada segundo acumulado, una presión que buscaba abrirse brecha entre el pasado y tu presente. Lentamente, tu mano se detuvo sobre la tela,
el pincel suspendido con la precisión de un guardián que sabe que el próximo movimiento es crucial. Un estremecimiento leve, un susurro que parecía venir desde la misma piedra que te rodeaba, te alertó antes de que la sombra hiciera su movimiento definitivo. En ese instante que parecía plegar los latidos del tiempo, la luz de la vela osciló y la figura espectral ganó volumen, perfilándose con la solemnidad de quien sabe que ha esperado siglos para ser escuchada. Tus ojos encontraron el vacío entre la penumbra y esa presencia, un espacio que latía con la promesa de una revelación que cambiaría el curso del encierro. Comprendiste entonces que lo que habías pintado, repetido ad infinitum, estaba lejos de ser un simple acto de rutina y que la sombra, en su extraño silencio, aguardaba que dieras el siguiente paso en un camino que solo ahora comenzaba a dibujarse ante ti. La figura espectral pareció estirarse lentamente, como un aliento suspendido entre la piedra húmeda y la llama vacilante. Tus ojos, clavados en esa sombra difusa, notaron un cambio sutil en el aire. Un pulso frío que recorría la tumba como un río helado, serpenteando por la garganta y los huesos. La respiración contenida se vuelve ahora un hilo fino que une el presente con un espacio desconocido, donde el pasado y el futuro anuncian su encuentro. La vela a tu lado oscilaba con mayor lentitud, su luz trémula marcando límites efímeros entre lo tangible y lo que se desvanecía al borde de la visión. La temperatura descendía en espirales, y el sudor frío en la nuca se mezclaba con un hormigueo inquietante, como si la piedra misma susurrara un secreto que el tiempo había olvidado. Revelar. Sin apartar la mirada, sentiste cómo el contacto con el pincel se mantenía firme, esa textura rugosa que te anclaba a la realidad, a este instante suspendido que parecía contener un eco más profundo que la misma tumba. El aire cargado llevaba una nueva fragancia, una mezcla compleja de humedad y madera quemada, pero también un aroma metálico que parecía quemar ligeramente la piel al inhalar. Era como si el lugar respirara con un aliento propio, un ciclo pausado y misterioso que insistía en mantenerse, sin prisas ni aceleración, como el latido de una entidad antigua. La sombra se desplazó apenas, un movimiento casi imperceptible que, sin embargo, consiguió que el corazón latiera con un ritmo más cálido, una señal que dejaba entrever que lo que ocurría iba más allá de la mera percepción. Con un esfuerzo mínimo, casi un suspiro en medio de esta vigilia monótona, giraste la cabeza para seguir su trayectoria. Entre las paredes de piedra, el contorno de la figura perdió cierta nitidez, transformándose en humo que se iba deshaciendo lentamente. Un fantasma envuelto en un velo de misterio y voces silenciadas. Allí estaba, a la vez efímera e ineludible, como si esperara que tú diera el siguiente paso en esta danza suspendida entre el tiempo detenido y el peligro contenido. Regresaste el foco a la tela áspera, que al tacto seguía siendo un refugio firme en medio del vacío. El pincel, lento y seguro, comenzó a trazar líneas que se deslizaban con una cadencia pausada. Cada jeroglífico parecía alargar el aliento de la tumba, una ceremonia casi sagrada, donde el significado latente pendía de cada curva y trazo. La repetición, lejos de cansar, se convirtió en un mantra silencioso que sostenía la mente,
manteniendo despiertos los sentidos y a raya esa sombra que parecía deslizarse siempre al borde de la conciencia. Un murmullo apenas perceptible emergió otra vez entre las piedras, un sonido tan delicado como un roce de seda, un suspiro de viento sellado entre las rendijas. Tu musculatura se tensó, cada nervio atento a la mínima variación, pero el temor no se convirtió en alarma. Más bien ese silencio viviente creaba un vacío sensible, donde sólo la respiración y el roce del pincel rompían la quietud perpetua, como si la tumba, en su infinita paciencia, respirara contigo para contener una verdad que no debía salir a la luz demasiado rápido. La tenue luz de la vela dibujaba sombras errantes, formas que se estiraban y recogían con una lentitud casi infinita. Tu mirada osciló entre el lienzo y la pared opuesta, donde un pequeño brillo emergió con reflejos ámbar. Era un destello fugaz, un puente invisible entre la monotonía del trabajo y la certeza de que algo estaba por cambiar. Los signos en la tela parecían absorber esa energía sutil. Cada trazo, una llave en un mecanismo secreto enterrado bajo capas de polvo y tiempo. El contraste entre la calma y la tensión se tornó una corriente casi tangible. Sentiste de nuevo el aroma pesado y terroso, mezclado con la fragancia efímera de la ceniza fresca y una nota metálica que insistía en permanecer en la piel. La respiración se volvió aún más lenta, profundas inhalaciones que llenaban el pecho de un aire saturado de historia y silencio, un silencio expectante que parecía anunciar la proximidad de un umbral. Un estremecimiento recorrió el suelo, leve pero inconfundible, como un suspiro largo que vibraba bajo las piedras. La vela tembló y la sombra emergió una vez más, esta vez con una presencia más definida. Ya no era solo humo ni un juego de luces. Era la manifestación tangible de lo que la tumba había estado guardando, impaciente y solemne, aguardando que te detuvieras para escuchar. Tus dedos, firmes sobre el pincel, detuvieron el movimiento, y el tiempo pareció detenerse con ellos. Respiraste profundamente, dejando que el frío que había surgido en la nuca descendiera por la espalda, abrazando una sensación inesperada, la certeza de que la eternidad que te envolvía estaba a punto de revelar un secreto que cambiaría por completo el sentido de tu encierro. Cuando la sombra avanzó al fin, reconociéndose en la tenue luz, supiste que este capítulo del relato no solo terminaba, sino que abría la puerta a un misterio más profundo. En el susurro del aire helado, en la tela rugosa bajo tus dedos, quedó impresa la promesa de que nada, ni siquiera el silencio más antiguo, podría contener ya lo que venía. La sombra se retiró lentamente, desvaneciéndose en ese abismo de quietud que parecía eterno, pero su presencia dejó una estela palpable en el aire pesado que te envolvía. Tus músculos, conscientes del paso sutil del tiempo, se relajaron un poco, pero el latido en tu pecho se mantuvo firme, un tambor lejano que marcaba con paciencia y alerta cada segundo. La llama vacilante de la vela proyectaba un juego de luces y sombras que se estiraban y encogían como si respiraran a tu ritmo, delimitando ese pequeño santuario de existencia frágil, donde te balanceabas entre lo real y lo incierto. Tus dedos aún aferraban el pincel. Su mango rugoso absorbía el sudor que descendía con lentitud, un río mínimo que prolongaba el calor de tu cuerpo en este frío sepulcral. La tela bajo tus manos seguía siendo esa superficie áspera,
un terreno que atrapaba cada estremecimiento y cada trazo, testigo mudos de una necesidad vital y una condena repetida. El crujido leve al deslizar el pincel parecía ahora un cántico ancestral, una canción muda que te mantenía aferrado a la médula de la paciencia, hilo invisible en medio del silencio total. La atmósfera se espesaba, el aire frío se movía alrededor de ti como un susurro constante, portador de historias arrebatadas al tiempo mismo. Cerraste los ojos por un momento, entregándote a los sonidos sutiles que te unían a ese recinto viejo y olvidado. El roce invisible de la tela contra tu piel, el leve crujido del suelo de piedra a lo lejos, ese sonido tenue del viento que colaba entre las rendijas. Todo era una melodía que sostenía tu vigilia, una sinfonía que tú interpretabas con cada pulgada de tu ser. Al abrirlos de nuevo, el tenue brillo de la vela seguía danzando en las paredes irregulares, proyectando sombras que se movían lentamente, a un ritmo pausado y casi reverencial. Entre esos espectros de luz, una forma apareció fugaz, un parpadeo en el borde de tu visión, donde la penumbra se conjuga con la tenue claridad. No buscaste seguirla con la cabeza. Aprendiste a contener la urgencia, a respetar el tempo lento que aquella prisión imponía. En vez de eso, volviste a la tela, al trazo necesario, a la repetición que te sostenía y al mismo tiempo te consumía. Cada jeroglífico era ahora un acto de devoción, una plegaria silenciosa que extendía el tiempo y diluía el peligro. La textura del pincel al rozar la tela se convirtió en tu universo, el único punto fijo en aquel espacio que parecía contraerse y dilatarse con cada respiración profunda que tomabas. La presión de tu mano oscilaba entre firme y leve, como la marea que acaricia una costa sin prisa, una forma de resistencia que mantenía el equilibrio precario entre el miedo y la calma. El olor a piedra húmeda persistía, mezclado con un dejo nuevo y extraño que parecía surgir de las entrañas mismas de la tumba. Una fragancia metálica, fría y cortante, casi imperceptible, pero capaz de erizarte la piel. La brisa que entraba decidida y silenciosa hacía vibrar los pequeños filamentos de polvo suspendidos en el aire. Una danza diminuta y fugaz que contenía todo el suspiro de los siglos pasados. Intentaste localizar el origen de aquella esencia, pero solo encontraste sombras líquidas y un eco difuminado que parecía haberse fundido con el tiempo. Tus ojos se deslizaron de la vela a la figura fantasmagórica, que por un instante más largo de lo esperado volvió a surgir. Esta vez no era solo una sombra difusa, parecía adquirir un contorno más definido, como si la penumbra se compactara en un susurro sólido, un mensajero sin voz que aguardaba paciente la señal para revelarse. No moviste el cuerpo ni respiraste con más fuerza, permaneciste firme, anclado en esa tensión sutil que parecía flotar en el límite entre la vigilia y el sueño. Regresaste al lienzo, trazando cuidadosamente cada línea, percibiendo la delicadeza del pigmento que se asentaba en la tela áspera. En estos gestos lentos y prolongados encontrabas una ventana hacia la cordura, una resistencia silenciosa contra la desintegración inevitable. El ritmo de tus movimientos se asemejaba al latir de un corazón anciano, pausado, que mantiene la vida aferrándose a los mínimos detalles del presente. De fondo, el desierto seguía hablando, con sus susurros incesantes, el sonido natural de la arena moviéndose,
era como un metrónomo implacable que marcaba el pulso del tiempo suspendido. Un ligero crujido separó el aire, una piedra diminuta rodando lentamente ante ti, como un recordatorio leve e insistente de que todo en este lugar estaba vivo a su manera, respirando con una paciencia oscura y antigua. La temperatura descendió apenas 1 grado más, un frío cortante que se deslizó por tu nuca hasta la médula, como si los dedos invisibles de la tumba quisieran marcar su paso. El sudor en tu frente se volvió más frío, y la piel de tus brazos pareció encogerse ante el contacto invisible del aire helado. La vela osciló. Su luz se volvió apenas un halo trémulo, y en ese instante la figura se deslizó con mayor claridad, desplazándose lentamente hacia donde el ángulo de la luz la esperaba. Tus párpados se entrecerraron unos instantes, un gesto casi imperceptible para calmar la mente agitada. Y en ese juego de sombras supiste que el ciclo de aburrimiento y repetición que te había marcado hasta entonces estaba llegando al filo de una revelación inminente. Lo que venía no podía ser anulado ni pospuesto. El aire vibraba con la promesa silenciosa de un cambio radical. Con un último trazo cálido pero deliberado, tus dedos sostuvieron el pincel suspendido, y la sombra pareció detenerse, sorprendida por ese signo sutil, ese pequeño acto de presencia que anunciaba la transición. El murmullo del viento cesó momentáneamente, engullido por esa expectativa intangible que el tiempo otorgaba antes de la tormenta. Entonces, un leve destello emergió en la penumbra, tan fugaz que estuvo a punto de pasar desapercibido. Un reflejo ámbar, un brillo que se infiltraba entre la piedra y la tela, un instante que condensaba siglos de silencios y que caminaba delante de ti, anunciando que la eternidad estaba por abrir una puerta que nunca imaginaste encontrar. Y así, en esa estela de luz mínima, la sombra empezó a tomar una forma definitiva, y tu piel, erizada, comprendió que el próximo suspiro de ese lugar no sería un susurro, sino una voz que aguardaba ser escuchada, dejando el umbral abierto para lo que vendría a continuación. El aire dentro de la tumba se adensaba, lento y pausado, como si quisiera tragarse el tiempo mismo antes de devolverlo fragmentado y trastocado. La vela osciló suavemente, proyectando sombras que danzaban sin prisa por las paredes. Figuras indefinidas que se estiraban y encogían como un suspiro silencioso. Tus ojos, aún fijos en la forma que se desdibujaba, captaron la estela efímera del espectro, una presencia difusa que parecía caminar a la orilla de la luz y la sombra, desafiando la quietud ancestral del lugar. Tus manos, aferradas al pincel, notaron el temblor sutil del mango, como si compartiera el estremecimiento que recorría tu cuerpo entero. El tacto rugoso del cepillo contra la tela volvió a ser tu ancla, una línea firme en medio del océano de incertidumbre. Cada trazo dibujado con una lentitud ceremoniosa te aferraba a la realidad, mientras la atmósfera a tu alrededor se espesaba con un aroma extraño, mezcla de tierra mojada y una nota metálica que picaba en las fosas nasales. Era un olor que parecía surgir no del exterior, sino de las entrañas mismas de la tumba, como si la piedra respirara y exudara secretos largamente olvidados. Un susurro apenas perceptible se deslizó sobre la piedra húmeda, rozó el borde de tus sentidos y casi desapareció. Detuviste el trazo,
la mano suspendida en un vínculo invisible con la sombra. El silencio se volvió aún más absoluto, tan espeso que lograbas escuchar el latido de tu propio corazón, ese tambor antiguo que marcaba el ritmo de la paciencia y la resignación. La figura espectral, ahora un poco más nítida, se perfilaba con una solemnidad que parecía prometer revelaciones, y a la vez demanda un respeto silencioso. Respiraste profundamente, dejando que el frío del aire no se colara con violencia, sino con la delicadeza de una caricia helada que te recordaba la eternidad del lugar. El sudor sobre tu frente formó un hilo lento que recorrió tu piel, impregnado del olor intenso a piedra y ceniza fresca. Los sonidos del desierto, siempre presentes en segundo plano, se transformaban en una sinfonía tenue. El roce de la arena, el suspiro del viento entre las grietas, un crujido leve que marcaba el tiempo como un metrónomo oculto. Tus ojos exploraron la tela una vez más, buscando en los jeroglíficos la repetición segura, que hasta entonces te había sostenido. Pero esa rutina se estaba transformando en un puente hacia lo ignoto, una clave para desentrañar un misterio mayor. La monotonía se hacía casi intangible, como una bruma que abrazaba tu mente y la sumergía en un estado de vigilia suspendida. El trazo del pincel, ahora más lento aún, se extendió con una dejadez que parecía contener siglos de historia, un eco callado de voces que nunca llegaron a articularse. La sombra se movió con una lentitud que desafiaba a la propia paciencia, deslizando sus contornos entre el límite donde la luz titilaba y la penumbra envolvía. No había susto ni alarma, solo una tensión sutil, un abrazo de calma y expectativa que estremecía el aire denso. Por un instante, el tiempo pareció prolongarse eternamente y tu respiración se volvió un hilo de plata que se enroscaba con el susurro del lugar. Una nueva fragancia emergió, delicada y contradictoria, mezclando la aspereza del humo con la dulzura tenue de la madera quemada, dejando un rastro emocional que acariciaba con lentitud tu mente fatigada. Era una invitación silenciosa, casi un llamado de la tumba misma, para abrirse a lo inevitable. Con esa presión delicada en el pecho, retomaste el gesto, trazando con precisión milimétrica el jeroglífico siguiente, conscientes de que cada línea era una promesa sellada en el tiempo. El murmullo monótono de las arenas fuera continuaba, perpetuo y constante, como un latido aparte que mantenía la conexión entre lo interior y lo exterior. Fue entonces cuando el suelo tembló con un estremecimiento ligero, casi imperceptible, una vibración profunda que parecía venir del corazón de la tierra. La llama de la vela se alargó en un destello débil, proyectando la sombra espectral con aún más nitidez, como un gigante que despertaba lentamente. El frío subió rápidamente desde la punta de tus dedos hasta el centro de la espalda, helando la médula sin prisa, pero con firmeza. La figura se estabilizó, revelando un contorno tan etéreo como ineludible, un mensajero sin voz que aguardaba el instante adecuado para quebrar el silencio. Tus ojos se entrecerraron, prestando atención a cada mínimo detalle de su movimiento pausado, siguiendo su danzar con el tiempo como un aliado invisible. Volviste la mirada a la tela con el peso de la certeza presionando la mente. El ciclo de repeticiones que te mantenía atado se había roto, y frente a ti
se abría un camino nuevo, estrecho y oscuro pero profundo, hacia un destino que escapaba a los límites de la comprensión. Era como un suspiro largamente contenido que comenzaba a fluir, una rendija por donde la eterna sombra de la tumba se colaba con una promesa inconfundible. El pulso en el pecho se ralentizó, acompañando un latido de anticipación que crecía entre la calma contenida. El pincel, suspendido entre los dedos, esperaba tu siguiente movimiento, consciente de que el próximo trazo sería más que una mera repetición. Sería la llave que abriría la puerta a aquello que la tumba había guardado en secreto durante milenios. El frío se intensificó de nuevo, no como amenaza, sino como un aliento frío de bienvenida al misterio. Y en esa atmósfera cargada y expectante, supiste que la sombra no solo era parte del aire que respirabas, sino el principio de algo que cambiaría para siempre la eternidad de tu encierro. La sombra se disolvió en un suspiro lento, como un eco que se aleja y se funde con el tiempo detenido. Permaneciste allí, en esa penumbra silenciosa que parecía respirar contigo, sintiendo cada latido como un eco distante que resonaba entre las paredes húmedas y frágiles. La vela, aunque vacilante, seguía siendo el único faro en aquel mar de oscuridad perpetua, su luz oscilante marcando las fronteras de un mundo que se... Perfume antiguo que parecía envolver la historia y el misterio de aquel lugar. De vez en cuando, un crujido sutil, nacido de la piedra o una partícula de arena cayendo, rompa el silencio con un susurro tenue, apenas audible. Era como si la tumba misma te contara un secreto antiguo, una historia que se tejía lenta y pacientemente en cada sombra y en cada trazo que marcabas. Volviste la atención a la tela, donde cada jeroglífico cobraba vida bajo tu pincel. El roce áspero del lienzo contra la piel era un recordatorio constante de la presencia del presente, un ancla frente al abismo de la oscuridad que se extendía a tu alrededor. Tus movimientos, lentos y deliberados, parecían prolongar el tiempo en una danza silenciosa con la eternidad. Cada línea, cada curva era una promesa silenciosa, una cadena que te aferraba a la cordura en medio del abismo. El murmullo del desierto exterior se colaba como un recuerdo persistente, el viento arrastrando minúsculas partículas que chocaban contra la piedra con una cadencia que oscilaba entre lo monótono y lo hipnótico. Cerraste los ojos un instante, dejando que la sinfonía silenciosa te envolviera. Sentiste el sudor frío recorrer lentamente tu espalda, un río helado que contrastaba con el calor interno, tenue y esporádico. En esos momentos la repetición se convertía en un refugio sagrado, ese espacio donde la mente podía descansar sin abandonar la vigilia. Entonces, un cambio imperceptible alteró la atmósfera. El aire captó una fragancia nueva, mezclada con la humedad pegajosa y la madera carbonizada. Un aroma metálico ligero, cortante, como un filo invisible deslizándose sobre tu piel. Un estremecimiento recorrió tus nervios, un aviso sutil que hizo que la espalda se erizara sin que ningún músculo rompiera la tensión constante. Parpadeaste lentamente y la sombra reapareció, ahora más definida, acentuada por la luz trémula de la vela. Se movía con la parsimonia de un suspiro atrapado,
un espectro que desafiaba el tiempo con la lentitud de su gracia etérea. Sin apartar la mirada, sentiste la presión de un silencio absoluto. Ese instante suspendido, donde la espera se vuelve casi tangible. Tus músculos permanecían firmes, anclados en la calma adquirida tras tanto encierro. Pero el corazón latía con un ritmo contenido, lleno de expectación. Con cautela, giraste la cabeza apenas unos grados para seguir el desplazamiento de aquella forma entre las grietas de luz y sombra. Su contorno fluctuaba entre la realidad y el humo, un hilo de misterio envuelto en un velo intangible. No había miedo, solo la conciencia profunda de estar al borde de una revelación que parecía fraguarse desde hacía siglos. Cada respiración era un pacto entre tú y el espacio, un delicado equilibrio entre el miedo velado y la curiosidad que crecía. Volviste a la tela, y en el acto de retomar el pincel, sentiste la textura áspera hundiéndose bajo tus dedos como la piel de un ancestral testigo. Los jeroglíficos se convertían en un mantra, un ecosistema de formas que tejía una red invisible entre lo visible y lo desconocido. Tu pulso se fue sincronizando con esa cadencia, con la lentitud deliberada de un rito olvidado. Los trazos se extendían con una calma infinita. El tiempo se dilataba y alargaba, dejando espacio para que la sombra se definiera con más claridad. Entonces, un leve temblor recorrió la tierra bajo ti, un suspiro profundo y contenido que levantó la llama de la vela con un hálito helado. La silueta espectral pareció absorber esa sacudida, ganando volumen y materia en un movimiento tan pausado que parecía una danza suspendida en la eternidad. Tus sentidos se afinaron, captando la fragancia concentrada de ceniza, mezclada con ese aroma metálico que parecía surgir del interior mismo de la tumba. La sombra no era solo un reflejo, sino un mensajero cargado de un peso inmemorial. La tensión se adueñó de cada fibra de tu cuerpo, aunque tu mano siguió firme sobre el pincel. Habías llegado al punto donde la repetición y el encierro se fundían en algo nuevo, un umbral invisible por el que solo tú podías pasar. El susurro del viento cesó, dejando solo el latido rítmico de tu corazón y el sonido sordo del pincel deslizándose. La figura avanzó con una solemnidad implacable, acercándose al límite donde la luz la esperaba, y tú comprendiste, sin duda ni miedo, que la monotonía había llegado a su fin. En ese instante exacto, cuando la sombra finalmente se perfiló con nitidez sobre la piedra antigua, un frío punzante recorrió la espalda, una descarga que estremeció hasta los huesos. Y tú, atrapado entre la tela y ese espectro, sentiste cómo el velo de la tumba comenzaba a levantarse, revelando un sendero de secretos que nunca antes habías imaginado. Todo había cambiado, y el siguiente suspiro era la llave para descubrirlo. La sombra se retiró con una lentitud que parecía desafiar al mismo tiempo, como si el peso de los siglos la retuviera, pero también la impulsara a abandonar el aire cargado de la tumba. Quedaste allí, todavía aferrado al pincel, con la piel erizada y el corazón palpitando con una cadencia nueva, una mezcla delicada de alivio y recogimiento. La vela fiel guardiana oscilaba una última vez, lanzando su luz temblorosa sobre las superficies rugosas que te rodeaban, desvaneciéndose poco a poco en un silencio que ya no pesaba, sino que acariciaba. El aire antes denso y casi insoportable comenzó a abrirse en remolinos suaves que mecían los contornos de la tumba, como un susurro que prometía descanso.
El frío que se había instalado como un abrazo invisible comenzó a ceder, dejando en su lugar una quietud tibia. Tus dedos soltaban poco a poco el pincel, ese compañero de rutina infinita, mientras el tacto áspero de la tela bajo la mano parecía ahora un recuerdo dulce, el final de un pacto con la repetición y la soledad. Al respirar profundamente, sentiste que el perfume mixto de piedra húmeda y madera quemada perdía su intensidad, como si la tumba exhalara su último aliento invisible, dejando espacio para que la calma encontrara su hogar. Afuera, el murmullo perpetuo de las arenas no desaparecía, pero se transformaba, ya no un ruido ominoso, sino la melodía persistente de un mundo que sigue su camino, indiferente a las eternidades encerradas en rincones oscuros. Cada jeroglífico que habías trazado, símbolo tras símbolo, quedó ahora suspendido en el aire que te rodeaba, como una carta sellada con paciencia y determinación. Entendiste que ese acto, aparentemente sin fin, no fue una condena, sino una ofrenda silenciosa, una forma de existir y resistir dentro del flujo imparable. El tiempo. La monotonía se deslizó hacia un eco lejano y la repetición se convirtió en memoria viviente, dejando atrás el miedo para dar paso a un sentimiento tibio de realización. La sombra, aunque desaparecida, dejó una marca invisible en el ambiente, una sensación de que algo había cambiado para siempre en ese pequeño santuario de piedra. Ya no eras un prisionero del ciclo sin fin, sino alguien que había encontrado la clave para romper el velo de la oscuridad. La figura espectral, ese misterio entre luz y sombra, cerró el ciclo con su desvanecimiento, pero también abrió la puerta a un silencio diferente, uno que abrazaba el final con una promesa de paz. Tus ojos, todavía acostumbrándose a la penumbra tenue, se posaron sobre el lienzo una última vez, observando los símbolos que ahora parecían danzar suavemente con la luz respirante de la vela. En ellos reconociste la historia no contada, el secreto oculto que solo tú habías tenido el privilegio de pintar y preservar. Fue un gesto final, una despedida muda, una plegaria sellada en tinta y tiempo. El ambiente a tu alrededor se transformó en un refugio acogedor y ligero, como si la tumba misma hubiera exhalado su carga y te hubiera permitido al fin descansar dentro de sus muros. Respiraste una vez más, espacio y completo, sintiendo cómo el peso que había comprimido tu cuerpo y mente se deslizaba hacia la historia, hacia el pasado que quedó atrás en los ojos de la sombra ahora ausente. No había prisa para levantarte, ni urgencia para romper el silencio. La tumba se convertía en un espacio de calma que bordea en sueño, donde cada sonido, el crujido lejano de la piedra, el suspiro del viento entre las rendijas, fue acunándote hacia una quietud profunda. El lienzo áspero fue dejando de ser una carga y se volvió una última superficie de consuelo, un terreno firme para tu cuerpo que se aflojaba, acariciado por la lenta danza del fuego moribundo. Todo había cambiado, el ciclo se cerraba, y con él tu vigilia encontraba su reposo. La sombra no volvió a emerger, pero su silencio era ya una presencia amable, una compañía invisible que tejía un manto protector en la penumbra. No más miedo, no más incertidumbre, solo la certeza sólida de que habías atravesado el umbral, que la monotonía había sido una preparación para esta tranquilidad vasta y definitiva. Mientras la llama de la vela se extinguía suavemente, sin prisa ni ruptura, tu respiración se fue alargando
hasta volverse una caricia pausada, un susurro de vida que llenaba la tumba con un ritmo constante y sosegado. En ese aliento de eternidad, te invitaba a dejarte ir, a soltar el último hilo que te anclaba a la vigilia. Y entonces, como un último gesto de la noche antigua, la tumba te envolvió en su silencio pleno y acogedor. Era un silencio que no era vacío, sino lleno de todo lo que habías vivido, pintado y sentido. Un silencio que era un abrazo, un lecho de paz donde todo lo que queda es el descanso y el sueño que llega, arrullado por las historias grabadas en la piedra y la memoria. Finalmente cerraste los ojos, y la penumbra te recibió con la calma solemne que sólo la eternidad puede ofrecer.